Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau yawng a ntsa, Karai Kasang matut shaman ya nga u ga. Dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte rau sha jawm n-gun la lu na matu shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe rau sha jawm dat hkam la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 23, kaji 6 hpe hti na re. Kaja wa, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dinglawng anga nga lu na ring ngai law. Asak hkrung ai mungga re majaw, na la ni a ntsa Karai Kasang matut nna jahpaw jahprang let chye na shangun u ga. Ga baw hku na gaw, kaja ai hte chyeju ngu ai ga baw hta rau sha n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta kaja ai ngu ai hpa mung n nga re. Anhte na asak hkrun lam hta myit dat yu shaloi gaw, yawng mahkra gaw kaja ai lam hpa n nga ai. Masha a machye machyang, masha a nyan hpaji hku na galaw ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta kaja ai lam langai ma n nga ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe kaja ai hte chyeju hpe jaw mayu re. Dai majaw dai Karai Kasang kaw na kaja ai hte chyeju hpe anhte hkam la lu let, Yehowa a nta hta prat dingnawng nga lu na matu gaw, anhte langai hprai hta e Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga galoi mung ra ai. Dai mungga sha yawng mahkra hta kaja dik ai re. Dai mungga gaw mungkan ting hta kaja dik htum rai sai. Dai majaw kaja ai chyeju ngu ai gaw mungga hpe tsun ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai mungga gaw Yesu Hkristu re. Dai majaw Yesu Hkristu nang hte ngai hte rau n rai yang, nang Yesu hte rau n rai yang, ngai Yesu hte rau n rai yang, kaja ai hte chyeju ngu ai gaw anhte hte tsan gang taw na sha re. Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta, kaja ai hte chyeju hpe hkam la shangun mayu re. Hta n-ga na mung, dai ni anhte hpe kaja wa, Karai Kasang a lakawn ai, Karai Kasang a makawp maga ai, Karai Kasang a chyeju jaw ai kata hta, anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw asak hkrung shangun mayu ai. Anhte hpe myit sim myit sa kabu gara hte rau asak hkrung shangun mayu re. Ya hkak jam jau ai lam ni nga timung, dai kata hta kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw mani sum sai hte lai di lu ai. Ndai chyeju ni mahkra gaw anhte shinggyim masha ni kaw tam jang n nga ai, Karai Kasang kaw sha re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw anhte langai hprai hpe kaja ai hte chyeju ngu ai, Karai Kasang kaw na sa ai, yawn hpa de n kayau ai, shaman chyeju hpe anhte hpe hkam la shangun mayu ai. Rai timung, anhte gaw shaman chyeju madu rai nga ai mungga Yesu Hkristu hte anhte ni tsan taw ai. Karai Kasang anhte hte rau n nga ai n re ai, anhte mahtang Karai Kasang hte rau n kam nga ai. Yesu Hkristu anhte hpe n shaman ya n re ai, shaman ya na hpe anhte gaw koi kau ai, koi kau ai. Dai majaw anhte langai hprai hta ra ai lam gaw, anhte ni n hprawng ga, anhte ni n koi mat saga, anhte nan nan Karai Kasang hpang de, mungga de, Yesu hpang de sit shang wa ga. Madu hte mungga hte rau nang asak hkrung nga jang, Karai Kasang a nsen hte rau nang hkawm sa nga jang, na na asak hkrun lam gaw galu. Dai ni shakawn kungdawn sara Dawi gaw shi yin la da ai, shi nan nan mung asak hkrun lam hta jahkrit shama ai lam ni, hprawng hkawm ra lam ni law, ning re ai lapran hta shi Karai Kasang hte rau asak hkrung ai, ya hkak jam jau wa magang, Karai Kasang hte ni htep magang, ya hkak jam jau wa magang, Karai Kasang hpang de sit shang magang, re ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe lakawn la ai. Hpyen a lata kaw na mung shi hpe shalawt la ai, hkrit hpa tsang hpa law law kaw na mung shi hpe makawp la ai. Ndai Karai Kasang makawp maga la ai gaw hpa baw de bung ai ta? Yehowa a nta hta prat dingnawng nga ai hte bung ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a makawp maga chyeju n lawm jang, gade ram hkyik hkam ai, gade ram shimlum sai ngu ai shara hta nga taw timung, anhte hta e ngwipyaw ai lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte rau rai yang, mungga hte rau rai yang, Karai Kasang a makawp maga, Karai Kasang a lanu lahku ai kata hta anhte langai hprai nga taw rai yang, nam kaw nga timung pyaw ai. Nta shep shep re kaw rawng taw timung, chyeju hpring ai. Shat kaman sha sha taw rai timung, Karai Kasang hpe shakawn lu ai. Ndai lam ni mahkra gaw anhte hpa majaw lu galaw a ta nga jang e, Karai Kasang hte rau nga taw majaw re. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya ai chyeju hpe hkam la lu majaw re. Dai ni chyeju ngu shaloi, mu lu ai lam sha chyeju n re, n mu lu ai lam hta chyeju hpring na grau ahkyak ai. Dai ni anhte gaw mu lu ai lam na chyeju hpring tsup na matu sha myit ai, n mu lu ai lam hta gaw chyeju kata rai taw nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja ai hte chyeju ngu ai gaw, anhte a n mu lu ai asak hkrun lam hta, mu lu ai asak hkrun lam hta mahkra gaw Karai Kasang jaw mayu ai, Karai Kasang shaman ya mayu re. Dai majaw, dai kaja ai hte chyeju anhte langai hprai hkam la lu na matu gaw, anhte yawng hkra hte a asak hkrun lam, dai mungga hta lani hte lani sit shang wa ga, dai Madu hta lani hte lani sit shang wa ga, yak hkak ai aten, jam jau ai aten, pyaw ai aten, mani ai aten, hkrap ai aten, aten shagu hta, aten ahkying lata sha, dai mungga, dai Madu Hkristu hta, Karai Kasang hta anhte sit shang wa rai yang, kaja ai hte chyeju nlang hte gaw nang hte ngai na matu sha re, ngu na dai ni mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang matut nna shaman let chyeju jaw ya u ga. Dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.